Mah caan sunglawi caan ṭha a thar in a kan serpiak ṭhantu kan Pathian thangṭhat in um ko seh. Si. Kan mino hna tete an caan hman ning caan bau lo tein anmah le an caan te tlamtling tein an von hman khawhmi ka von hmuh tikah hin ka lawm taktak. Caan an bau lo. Ralṭha taktak in an caan kha an hman khawh dih. Hi nak hi a ṭhami um hrimhrim lo. Ahohmanh a tling cia kan chuak lo. A thiam cia zong in kan chuak lo. Asinain anmah an caan te anmah le an phak tuk tein hla an vun sak, bia an vun chim, caan an vun hman ningcang tein thil kan kal an vun kalpi khawhmi tete ka vun hmuh tikah hin ka lawm hringhran. Kan ṭhangcho thluahmah. Khrihfa timi cu a ṭumchukmi nun kan ngeih ding si lo, a ṭhangmi nun kan ngeih ding si. Kan hramtu nih khan Khrih chungah hram a si i cuticun hnget tein a dir khomi zumtu kan si dingmi kha kan Pathian nih cun a kan fialmi si. Ka lawm hringhran. Tu.